Tikulandireni okumvera pano ndi pa Nyasa Voice Box. Timakhala pano kupereka mpata kwa Amalawi osiyanasiyana kukhala maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye tabweranso ndi a Innocent Mutholo, aka The Game Changer. Iwowa akugawa maganizo awo pamene dziko la Malawi likuyendera pansi pa utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, motsogozedwa ndi olemekezeka a President athu, Dr McCarthy Chakwera. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti a Innocent Mutholo atibweretsera zotani mu audio ya lero pano pa Nyasa Voice Box, lero pa 22 November 2024. Ndipo tikamaliza, chonde musayiwale kupanga share, like komanso mutiuze maganizo anu in the comment section below pa zimene ndithu anena a Innocent Mutholo, aka The Game Changer, lero pa 22 November 2024 pano pa Nyasa Voice Box. Mawa wa lero, Lachisanu pa 22 Novemba chaka chino cha 2024, ndiyambe ndi kumulemekedza Yehova wamakamu, Chisumphi na Malenga, mwini moyo, mwini ulemerero, amene wandisunga ine kufika lero, amene wakusungani inu kufika lero, amene aphimba mioyo yathu nayivundikira kuti adani asayione. Ndimpase ulemu Mulungu ameneyi, ndipo ndikupaseni moni, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana Amalawi kwina kulikonse kumene muli. Ndiyambe ndi mawu amene achokera m'buku lopatulika. Baibulo likunena kuti musachite mantha, musachewuke, musabwerere mbuyo, musayang'ane kumanzere kapena kulamanja, zipitanibe chisogolo. Baibulo langa likunena kuti pakuti Aigupto amene mwaonawa, no matter mukuona magazi kusogolo, simukuona kothawira, ziko lasongonekera, anthu tsopano akungozifera ngati mbudzi, Mulungu akumudza Mose, zipitanibe chisogolo, koma muchose mantha, chifukwa Aigupto mwaonawa simudzawaonanso. Ha, Yehova adzakumenyerani nkhondo inu mutakhala chete. Okondedwa, tamvetsera, kuli Yehova omenya nkhondo, kuli Yehova opulumutsa, kuli Yehova owombola. Ngakhale achimwendo ataopseza dziko lino, ngakhale atapereka mabiliyoni kuti zinthu ziwakomere, apitilire kuononga mioyo ya Malawi, apitilire kugulisa mioyo ya Malawi, apitilire kudzunza anthu ake a Mulungu, tamvetserani, mawu a Mulungu akunena kuti ine ndi Yehova amene ndimamenya nkhondo, ndipo ndikafuna kumenya ine nkhondo, ndimayimenya mwachipatsulo. Achakwera anayankhula mawu, ine ndidzalolera kukhesa mwazi pakana nditakhala president wa dziko lino. Mwazi umene amanena, Amalawi mwauona. Chimodzi mwa mwazi umene Achakwera amanena, inu mwachiona. Mavuto ndi amenewa, maliro pena paliponse ndi amenewa, Amalawi akufa mu msewu chifukwa chosowa mafuta, Amalawi akumwalira mzipatala chifukwa chosowa mankhwala, Amalawi akudzimangirira, mtendere palibe. Dziko lafika ponyansa kusatira mawu amene mtumiki wa Yehova anayankhula kuti ndidzalolera kukhesa mwazi koma ndidzalamulire dziko lino. Ndimafuna ntero kuti kunali mfumu Nebukadinezara imene imadzimva ngati yafikapo, koma Mulungu anayiphwesa. Kunali mfumu imene imadzimva kuti ine ndiye ine, imene imati ikatuma asitikali, aliyense amadziwa kuti lero ndi tsiku la mwazi, mfumu ya ku Babulo. Kunali mfumu ya ku Igupti, mfumu Farao, imene inali mfumu imene pa dziko lonse lapansi imaopedwa, because mukapita pa history, Egypt inali nthawi imeneyo ma superpowers tisanafike maiko ena ngati England, America ndi maiko ena, inali Egypt. So mfumu yayikulu Farao imati ikayankhula, imadzimva kuti palibe amene angamugonjese kapena kumukhazika pansi. Koma Mulungu anamutuma munthu wosadziwika. Osatha kunena, osamveseseka zochitika zace, pita ukandiombolere ana anga. Lero lino uthenga wanga ukubwera ponena kuti wosachita mantha, wosawopa, wosanjenjemela. Ngati ndikufa, tifa ndithu. Ngati ndikuzunzidwa, tikuzunzidwa ndithu. Ngati ndikuphedwa, tiphedi. Ngati ndikutikhapa, zikwanje zimene mwagula, simunagulire mbudzi, mwagulira ife Amalawi. Amalawi, tiye tivomereze kuti MCP yagula zikwanje zochuluka, ndipo sanagulire mbudzi kapena nkhosa kapena ng'ombe kapena nyama yakuthengo. Zikwanjezo agulira inu nine kuti tikhapidwe. Mawu anga achikumbutso: President Chakwera, before kukhala president, ananena kuti ndidzakhetsa mwazi, koma kuti ndidzakhale pa mpando wa president. Zimene zikuchitika lero, kumatuma anthu ndikumakhapa anthu, ndikumagula zikwanje zokhapira anthu okavota, nzika za dziko lino, zikutanthauza chinthu china, kapena kuti zikupherezera mawu amene mtsogoleriyu ananena kuti mwazi adzaukhesa muno mMalawi. Ndimafuna ndiyambe ndi mawu amene akuti osawopa, wosachita mantha, popeza Yehova ali ndi ife. Ndimafuna ntero kuti uthenga wanga mawa uno ndi wochenjeza nzika za dziko lino. Poyamba ndiyambe ndi ma political activist anzanga. Pena timaoneka ngati anzeru, pena timaoneka ngati anthu afuna timvetsetse, penanso sitimamvetsetseka bwinobwino kuti chimene tifuna ndi chani, nangati fa titapanga chani, because timaoneka ngatinso pena ndife anthu odzimva kuti sitifuna kukhala pansi pa anthu ena ndi kumvera kapena kugwirizana kupanga zinthu zimodzi. Pamene Malawi wafikapa, pakuyenereka kuti ife tonse ma political activist, amipingo nonse, mashehe, mabishop, mazibusa, kani mareverend, maapostles, maprophet, tikuyeneka tikhale limodzi. Inu anzathu amabusiness, tikuyeneka tikhale limodzi. Inu anzathu andale, adzipani, makadzipani zimene zikulirira mtendere wa dziko lino, tikuyeneka tikhale limodzi. Ndinali okhumudwa kuona kuti zipani zonse 5 zayitana msonkhano wa atolankhani, zapanga madongosolo ama demonstration, maactivist osapezekako, yeta kungong'eang'ea, kumangong'ung'uza ma social media mu, koma osapezeka. Ndeni madzifunsa kuti kodi cholinga chanu akulu ndi chani? Inu amayi, inu abambo, cholinga chanu ndi chani? Mukamalongolola, mukuti kulongolola kokha kutha kuwombola dziko? Kamnimvesesaka? Koma ndinapeza chinsinsi chimodzi: anthu ambiri amafuna ukulu, anthu ambiri amafuna kuti aziomberedwa m'manja. Nthawi ya nkhondo palibe kuomberana m'manja iya. Nkhani ndiyopulumutsa dziko la Malawi. Mukufuna muchilemekedzedwa, mukufuna muchinenedwa kaya ndani, kaya muchitchulidwa mayina, kaya mumatchulidwa kuti ndani kumabungwe anu, kumagulu anu, kaya kudzipani zanu, nthawi ya nkhondo sitiyitananso mayina alolemekedza iya. Ni nthawi yoti timenye nkhondo, ndipo tizayimba nyimbo kapena kuyitanizana maulemu titachoka muchiphinjo, mmavuto, mmagazi umu mmene tayikidwa. Kamnimvesesa kaya? Ndibwereze, ine ndi Mr Game Changer Chikoni Chaus. Lero lino Game Changer wangoyamba mwa mtundu umene ubwani ndi zinthu zonyansa, zinthu zomvetsa chisoni, zinthu zopangisa manyazi, kuti dziko lonse la Malawi tizikaopa chipani chaChakwera, ife tizikamuopa Richard Chimwendo Banda. Ife 2020 amayendera njinga yakapalasa, amayenda kwawo kudwakedwake. Lero lachifukwa choti waba ndalama, ali ndi zindalama pamodzi ndi boma lake loyipa la magadziri. Ndikamanena kuti ya magadzi, mubwereze ma video clip amene ananena president wawo Chakwera kuti adzakhesa mwazi. Ndiye tikamana kuti boma ili, pamene tikuona mwazi pena paliponse, pamene tikuona misozi ngakhale mzipatala, Amalawi kudzimangirira, ndi mawu amene mtsogoleri anayankhula yekha Chakwera kuti adzakhetsa mwazi dziko lino. So sitikulakwitsanso iya. Koma Amalawi, ndizoona kunena kuti ife ngati dziko titha kukhala chete? Ndizoona kuti patha kupezeka mbusa wina ndikumanena kuti ndimatumikira Yehova, ndikumakaombera m'manja fano ili? Ndizoona kuti shehe wina atha kudzuka kuti ine ndimatumikira Mulungu, ndimatumikira Allah, atha kubwera kumazagwadira fano ili lotchedwa MCP ndi Chakwerali? No. Ndimafuna ndiyankhule: wina aliyense amene akugwadira fano ili lotchedwa Chakwera Ameneyo Mulungu ndithu sadzamukhululukira, ndipo Mulungu amulanga posachedwa ngati sasamala, ngati sasintha, safikanso ngakhale kovota, chifukwa Malawi akujunjika, Amalawi akugona ndi njala, Amalawi akulira day and night, every minute and hour. Wina akunena kuti ayi, zinthu zili bwino. Amalawi, for the first time muyende kuchokera ku Mzuzu kukafika ku Lilongwe, msewu wonsewu mpeza kuti palibe filling station imene ili ndi mafuta. Ndizoona munthu anzeru azikanena kuti boma ndi lomweli, inu ndikumaombera m'manja? Mwayenda ndipo mukuyenda all the way from Lilongwe to Blantyre popanda ngakhale malo amodzi amene mutha kupeza mafuta. Tere kusowa kwa mafuta, abale athu akumwalira mzipatala, maambulansi sakuyenda mmamizimu, ndiye imfa zosakamba. Ife athu sangayende, ngakhale anjinga za moto ndalama kapena mafuta alibe, sangatinyamulire matenda athu. Someone come and say boma ndi lomweli. Is that make sense? And wina wopemphera, wina ati wamabungwe, wina ati political activist, angolongolola za uchitsiru cha g. Ndimafuna ndiyankhule kuyenda pano kupita ku Eastern Region, from Eastern Region to Lilongwe, from Lilongwe to Mangochi, mutha kuyenda mtunda wonse kukafika popanda malo amene mutha kupeza mafuta. Tere ngati simunagule pa blacklist, nekuti no, pa black market, nekuti no zinthu zavuta, nekuti no mugona pa msewu, nekuti ngati munamanyamula matenda avutika, ngakhalenso mwina kuluza moyo wake pomwepo, munthu wokuti akanapulumuka. Wina kuyima, boma ndi lomweli. Yes, Amalawi, muchindikire kunena kuti malemu Grace Chinga anayankhula mawu ooneka ngati unali ulosi, kunena kuti kukubwera boma limene lizakhale la mwadzi ndi thukuta. Amalawi, ndifa mukuliona thukuta lero likugwa, kuthamangitsidwa, kumenyedwa, kuumbuzidwa, kukhapidwa, anthu kumangidwa, chifukwa ananena kale Mulungu atamuonesera Grace Chinga. Mufuniranji umboni wina? Mufuniranji boma lina limene mwina muzaone kuti no masomphenya kapena uneneri wa Grace Chinga unakwaniritsidwa? Lero lino wina nkumanena kuti boma ndi lomweli. Ena amene ali mboma mwanachita kuphera amayi yawo, ndikwaziwa ineyo. Iwe zona munthu anzeru ukaphere mayi yako cholinga ulemere, cholinga uzikhala pamene popo, uzizimva kuti wafikapo, mayi yako ali m'manda? Is that make sense? Koma Mulungu amene amaona, Mulungu amene amaweruza olungama ndi osalungama mtima, akumbukiranso dziko lino la Malawi. Ndimafuna uthenga wanga kwambiri ubwere pa mgwirizano umene ngati nzika za dziko tikuyenereka kuti tigwirizane. Ndimafuna ndipemphe kunena kuti wina aliyense nzika ya dziko lino, muli kuno ku Malawi kapena muli maiko ena akunja, tatiyeni tipange zinthu limodzi, tatiyeni tiyendere limodzi. Ndimafuna ndiziuze zipani za opposition, ndizitchula mayina. Pa namba 1, monga chipani chachikulu m'Malawi muno cha DPP, chonde zichepeseni, tili ku nkhondo, tigwire ntchito limodzi. Chipani cha UTM, ngati chipani chimene chinali pa nambala 3 pa zisankho zimene zadusa zija, muzichepese, tigwire ntchito limodzi. Nkhani imene ikufunika ndi kuwombola dziko, osati kuzimva, osati matukutuku, osati kuzika pamwamba, osati kudzikundikira kapena kuzitenga maphunziro kapena nzeru. Koma sitikufunanso kukhala mu boma ili limene president wachanenera kuti adzakhesa mwazi, ndipo akukhesadi mwazi. Fa Amalawi anzathu amene akufa ku chipatala cha mwezi wawo ukupita, Amalawi amene akufera pa msewu mwezi ukupita, Amalawi amene akuzimangirira ndi mwazi umene uja. Anthu akujunjika. Inu mwaonapo mwazi umene amanena Chakwera? Mwaonapo zigawenga zikubwera kukhapa anthu zwalinde, polisi ikuona, dziko likuona, osayankhulapo kanthu? President yakhananena ndidzakhesa mwazi, lero anthu akutumidwa kumakakhapa anthu, sakuyankhulapo. Simungakhale ndi umboni. Ndimafuna ndipemphe zipani za AFORD, zipani za PP, zipani za UDF, zipani amene chipani cha ELF cha Honorable David Mbewe Prophet. Ndimafuna ndinene kuti tonsefe zona, tonsefe zona sitingakhale kupanga chimodzi. Ine ndi Mr Game Changer Chikuni Chausi. Lero ndimafuna mtero kuliudza nzika iliyonse ya dziko lino la Malawi kuti mutha kumapita ku msonkhano wa Professor Arthur Peter Mutharika kumene kuja kukadzadza, koma ndiye popanda poponda, koma ndiye aliyense kumachita kuna kuti wawina kale. Koma ngati simukukalembesa, nditu zitsiru za wanthu. Tilirabe mpaka kalekale. Mutha umapita ku msonkhano wa Enoch Chihana, kukadzadza, koma zinyimbo, koma kuyimba, ndipo tikulowanso mboma, koma ngati simukukalembetsa, cha nzeru palibe, ndinu anthu opusa. Ngati mutha kumapita ndi kumayamikira msonkhano wa Kabambe, president watsopano wa UTM, ndi kudzadzana kumeneko ndi kumayimba zinyimbo kumeneko, iye boma ndi lomweli, boma ndi lomweli, koma ngati simunakalembese cha voti, ndinu chitsiru, ndinu opusa, ndinu sopepera, omgwamgwana, ohohowana. Ndimafuna nditero kuti no, cholinga cha message imeneyi ndichonena kuti anthu nonse, mwachitsanzo, amene takuonani mukuperekera komanso kunyadira mtsogoleri wakale wa dziko lino, amenenso ni mtsogoleri wa DPP, Professor Arthur Peter Mutharika, muzinyadira chiphaso chanu chokavotera chili m'manja. Amene takhala tikuonani muli ku msonkhano wa Kabambe, muzinyadira, muzimba chokavotera chili m'manja. Amene mukupita ku msonkhano wa UDF, muzinyadira chokavotera chili m'manja. Amene mukupita ku msonkhano wa AFORD, a Enoch Chihana ndi timu, muzinyadira chokavotera chili m'manja. Therefore chokavotera